Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq armyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nuirmanq nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, smrmaq tiqpoeq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-awr nae, maqnar Yawshawr-euq Sanqpaq ma nae sharcaw naeq-eu guiqlanq yawdzanr, zaqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq, yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer, Aqda guvdawq guiqlanq shar-awr naeq-euq dawqcawq puq ma. Iqnan nga taq laer ngeur nar, aqdui aqma saqsaqnaq Kardawrliqkaq-euq tiqkhof lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu aqdzawq 34 jawr jav lafkhoer nae 28 jawr-eu jawrnan ngaeqnan jir ni-euq ngeur ma. Aernae-euq aqdui ha aqma saqsaqnaq Kardawrliqkaq-euq tiqkhof lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar-eu lawr laq, 34 jawr deuq gar teu-aq, aqdui lawr yawtaeq-awr car maqngeurni, yawtsof tsof laer arlawr lawr-aer-euq aqya ya laer aqdui ha lawrlaeq mq lavsav-eu zanrdawq khofdawq-anr, zanrsanrkhof-anr aqda mrbyan sharbyan-eu 34 jawr laer-euq aer le. Dzeur yaf jawr aqda guvdawq aer lof-aer, Adventu aryamq maqur, Christmas aryamq maqur, shaqzanq aryamq maqgui, aqdui Paqskaq aryamq jir maqgui ni sawrdov taq-euq 34 jawr-anr aermawf-eu jeq pyeuf le. Arlawq laq, haeq heu jawr nga taq laer ngeur nar 28 jawr byanlar shawq mirnae, aqdui ha lawr aqma saqsaqnaq Kardawrliqkaq uqduq tanq guiqlanq shar-eu arkhof jir ler-eu gharduq nyaertaf kof jawr mawf nar maqpar jav shawq-a. Lawr, nyaertaf kof jawr mawf nar maqpar jav shawq-a. Teumirnae heu kof jawr lafkhoer khawfni-eu tseuvnan khof-aq, aqdui Adventu aryamq jir ni yawnaf-aer-euq par urler-eu mirnae, lawr laq, heu kof jawr khawfni tiqbyan ni aqdui ha maqpar jav-euq le jir ni aer nya ma. Teumirnae aqdui ha yawqjeq navluf arsaq saqler keuvlar nar, jirjeuq jav nga lor, jeuqle ovle-euq nga lor laer-euq aqdui ha shar sawr lof-aer aqdui mr dzaq khawfdawr-eu pawdzer jir ni, lawr laq, zale nga lor, jeuq nga lor laer aqdui ha shar sawr lof-aer aqdui ha-euq saflar pawdzer jir ni, mirnan khof navmaqtser tseuvnan khof aqdui ha nuijan noeqtmq nuima gaq-eu nuima paw, zanrsanrkhof zanrdawq khofdawq paw mrshar-eu teu, aqdui ha ngaeq mrnya dzaeq nga lor laer yashar sawr-eu arkhof jir ni-euq ngeur le. Khoer uqtaf, yawqyawq khof navmaqtser tseuvnan khof nga taq laer ngeur nar, aqdui ha Yeqsur Kariqsuq bawdaef le-eu 2025, 2025 khof byanlar-euq Jubilee arkhof jir ni-euq ngeur-eu mirnae, aqdui ha khofdanq bae-euq taf nar, ardanq bae-awr nae, Jubilee arkhof, Jubilee arkhof, Jubilee arkhof, guiqlanq yawdzanr arkhof, yawmuiq yawshawr arkhof, Indulgensia guiqlanq yawdzanr garkawv yawqjawr navluf aer-eu jir ni aqdui ha yagaq-euq ma. Teumirnae yawqyawq khof navmaqtser tseuvnan khof aqdui ha nae-euq lawr laq zanrsanrkhof-anr mrcaw sharcaw-euq deuq, zanrdawq khofdawq-anr mrcaw sharcaw-euq deuq, lawr ngaeq-aer ma-aer-euq aqdui ha mrkeuv sharkeuv nya dzaeq nya lor laer, mrmuiq sharnyiq muiq nya dzaeq nya lor laer aqdui ha yashar sawr-eu aryamq jir ni-euq keuvle, aryamq jir ni-euq ngeur le. Aernae-euq aqdui ha lawr laq, maqya mr maqya sharkeuv-eu jeq jav nya laer ngeur nar jir ni, nyaertaf kof jawr jir-a siq, kof jawr jav-a siq, heu kof jawr lafkhoer aqdui ha yawmuiq par-euq laeqhmq lavsav-awr nae, lawr laq, Jubilee-eu guiqlanq yawdzanr teugar teu aqdui ha hageuf nya paq-aer laeqhmq lavsav kar-euq, laejae kar-euq, Miqyaer gharduq-aq, mirnan iqnan nuishawq-aq yawqjawr navluf haeq nymq-mr taef ma. Lawr laq, mirnan laer jir ni aqda maqbaw, nuishawq laer jir ni maqbaw, yawqjawr navluf Miqyaer yawqha haeq nymq-mr nymq-mr laer daefluf-eu taef mirnae, aernae-euq Miqyaer gharduq-aq, lawr laq aqdui ha 1000 khof-awr nae tiqnan lawr, aqyawf tiqgar durler le, aqyawf-anr aqdui ha gaqle ghoer le, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr aqdui ha daefcaw mrcaw le laer ngeur nar, 100 khof mawr taq-iq, 1000 khof mawr taq-iq, aqdui ha tiqnan taef jir ni durler le. Khoer durni, aqyawf nae maqdaef caw maqjawr caw, aqyawf nae aqdui ha maqdzoer maqtsaq ni-euq jawrle laer ngeur nar jir ni, tiqnan khawf ni-euq aqdui ha gharduq-aq, 100 khof 1000 khof luf jir ni, aqdui ha gharduq myanr gar durler-eu jeq pyeuf le. Teumirnae Miqyaer gharduq-aq lawr, aqdui khoer yamq heu yamq laer khoer myav heu myav laer aqda yawkhav guiqtsaq tsov maqmawf. Aqda noeqpar khof-awr nae noeqdov khof-awr nae aqdui ha tanqshar le, daefpar le, laejae le laer ngeur nar, Miqyaer aqdui ha-anr maqtaq naeq nya-eu laer, maqpyaeq naeq nya-eu laer, maqngaeq ghae naeq nya-eu laer, maqcawq jawr naeq nya-eu laer tiqjeq-ir maqjav. Yawqjeq navluf cawq jawr naeq nya, ngaeq ghae naeq nya jeq ma laer jir ni bisiq mawf le. Aernae-euq 28 jawr-eu jawrnan ngae nan aqdui ha yagui-eu Miqyaer-euq dawqkawq pardmq smr dmq-anr aqdui ha tiqkawv lof-aer-euq lawr laq shar sawr kar-euq. Aqter yawbae dmq nga taq laer ngeur nar, aqdui ha Sanqpaq-euq pardmq lawr laq, Sanqpaq-euq pardmq, nyiq dmq aqyawf dmq lawr laq, sanqpaq pardmq nyiq dmq aqyawf dmq-anr-euq aqdui-aq yagui-awr nae, nyiq pov aqyawf pov gui-eu pardmq nga taf laer ngeur nar, kuirlaf Pawrluv nae aqyawf-euq lawr, aqyawf-euq kuirlaf Tivmaqtiv-anr bofnaeq taq-euq bof-anr nae maeqnaeq sawrnaeq-euq garkawv, aernaeq-euq aqdui laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taf laer ngeur nar, kuirlaf Lurkaf nae boftaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqdui-aq yagui-eu jeq le. Heugar aqdui-aq haw-aer nae jawr tiqjawr aqjeq yagaq-eu nya laer ngeur nar, lawr, sanqpaq nyiq dmq aqyawf dmq-anr-euq garkawv khawf ni muiq, aqdui-aq kuirlaf Lurkaf nae boftaq-euq pardmq-anr khawf ni muiq, aqgar jeq garkawv nga, garkawv durler-a. Aqjeq nga laer ngeur nar, nargawr nyawq taqler-euq tsawrhaq garkawv aertaq le. Aernar nargawr nyawq ler heugar khoerdeuq-aq, aqsurghaq nga laer, aqjeq nargawr nga laer ngeur nar, aqdui-aq beu coeqdoi laer nar, dawq ardzaeq-aer ma-euq lawr laq, ardzaeq-aer ma khaq gar dur nya lawr laq. Aernar aqdui-aq coeqdoi laer nar ghoer-e laer-euq cawq ghoer paq ghae nga. Teumirnae aqdui-aq teunav nav-aer laer-euq lawr, aqdui dawq yawkhav khav laer-euq maqzmq ni-euq arcuiv yawpyar pyar laer lawr laq, zmq-eu gharduq aqdui-aq nyawq nar-eu laer lawr laq, aqdui-aq zmq khof taq-euq le lawr laq. Nar coeqdoi nar nyawq nar-eu lawr laq, nyawq nar-eu nar, aqter yawbae sanqpaq-euq pardmq nyiq dmq yawqdmq-anr-eu garkawv nga taf laer ngeur nar, aqdui-aq guir yawq-awr nya-eu, guir beuv yawq-awr nya-eu lawr laq, guirjoeq aqyuif tiq ghaq pyeuf-eu naqmaeq lawr laq, guirjoeq aqyuif tiq ghaq pyeuf-eu naqmaeq yawqha teunav ni-euq lawr guir beuv nya, teunav ni-euq baoq khanqsaer jav, sanqpaq nae jir ni teunav ni ciqtur-euq gar ciqhuiq gar yadaq-euq khawf ni yajawr-euq khawf ni-eu, aqyawf ha aqjeq jav nga laer ngeur nar, lawr laq nyawq nar-eu mirnae, aqcawq maeqshi aqdui ghaq maeq-aer dov peuq, aqcawq maeqshi aqdui ghaq maeq-aer dov shaq ni-euq khoerjeq ghae le. Aerkhawf ni-euq aqyawf aqyawf yawf yawf nmr nyawq nar nya laer aqyawf laqdaq taq le. Aernaeq-euq lawr, kuirlaf Lurkaf nae boftaq-euq pardmq lafkhoer jir ni, nyawq nar-eu tsawrhaq 10 ghaq-anr Yeqsur Kiristu tanqpuq ir-euq garkawv aqdui ghaq yagaq le, lawr aqdui ghaq yagaq le. Lawr, Yeqsur Kiristu naeq-aer tanqpuq-eu nyawq nar-eu 10 ghaq khoerdeuq jir ni, ngarmaf maqnar laer, aqcawq siqnya nar ya shafdawr mirnae ngarmaf maqnar laer jaqmyawf myawf myawf-aer-euq aqyawf ha tov lof maqjanr-eu mq lawr laq, aqyawf ha nar nya laer-euq Yeqsur Kiristu-anr lawr danqiq ni-euq aqyawf ha aernaeq-euq nmr. Khoer durni-euq lawr laq, khoer durni-euq teu naqmaeq aqyawf ha jir ni aqjeq janr ngaq laer ngeur nar, lawr, naqmaeq aqyawf-aq Sirria tsawrhaq nmr. Aernaeq-euq Sirria tsawrhaq aernar, aqmyan khawf ni-euq aqyawf nyawq nar-eu teu, khoerbaw Irsaqleqlav mirkhanq-anr lawr laq Miqyaer-euq prophet tiq ghaq lavtaq nya jer, zataq nya jer laer aqyawf ha gaq-euq mirnae, pyurshuir ghawqmyani yur-awr nae, sanqpaq ghaq jir ni aqyawf-euq guirjoeq aqyuif-anr le-awq, nawr le nae lavtaq ler nar pyur armyav jir mawr taq jeq mq nga laer-eu aernaeq-euq khaer nae-euq bi le-euq jeq pyeuf le. Prophet Elisha jawrgar le le. Aernar prophet Elisha aqyawf-aq lavtaq nya le laer tov lof maqaer-aq. Aerkhawf ni-euq Miqyaer aqyawf-anr panmaeq naeqlaf-eu, Miqyaer aqyawf-anr aermaeq naeqlaf mirnae, nymq-mr nawq jawrgar larkeuv taq-euq Sirria tsawrjeuq naqmaeq guirjoeq aqyuif teughaq-anr khoerbaw Jawqdanq lawrbaq ir nae shiqpov geujeq laer-euq irnuiq nuiq-ir laer-euq aernaeq nga lawr, shiqpov irnuiq nuiq-ir laer-euq nar tov nuiq-ir nar, jawr-eu muiqlar mae jer laer-euq aernaeq-euq lawr laq, aernaeq-aer nae bi ir-euq le. Ardanq bae nae naqmaeq aqyawf jir ni lafmaqdaq coer-a lawr laq, lafmaqdaq coer-a yawf nyawq narluf-eu teu lafmaqdaq meuq-eu, Jawqdanq lawrbaq khoernav ni yawf gar ir nae ircuf shiqpov irnuiq nuiq-ir laer aer-eu gar khoer aqyawf maqdzanr nanr-a lawr laq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Jawqdanq lawrbaq mirnan-awq nan jir aqda dawq tiqpov aer haw ma. Jawqdanq lawrbaq aqdui-a laer-euq khoerbaw Jawqdanq-anr nae nar-eu Irsaqleqlav mirkhanq keuvni laer tiqpov taef lawr, dovtsov-aer aqyawf tov yoerduq le-a nar yoerduq le mirnae, heugar garber garjir gartawv jawr-eu deuq yawqghaq navluf ircuf aqgawr khawf dawr, ircuf aqgawr juif, aqjeq aqgawr biqdzae laer biqbu biqbu-aer-euq tov biqbu mirnae yawjawf laer-euq sawr taq-euq nmr. Nar teumirnae naqmaeq aqyawf aer nga, tov lof teunav ni yawf-eu lawrbaq-anr ir nae ngar ircuf ya jir-aq ma maqjuif laer of ir le laer-euq lmq nmr. Aerkhawf nuishaq nan gui gar heu maqur le, nuishaq nan gui gar heu maqur le lawr laq, nuishaq nan gui gar nga dawq ngeur nar, naqmaeq aqyawf lawr laq nuima par-ir nae, lawr laq nuima par-ir nae aqjeq janr nga, Jawqdanq lawrbaq-anr shiqpov irnuiq nuiq-ir nae shiqpov byanlar shaw nar aqyawf shaqjir lawr laq muiqluiq ni pyeuflar-euq zaqnanq lof-aer, zaq lof-aer aqdui-a aqyawf ha-euq shaqjir muiqluiq ni shiqter poq ni-euq pyeuflar-euq garkawv aqyawf yagaq le. Khoertaf nar aqyawf jeq janr nga lawr laq prophet aqjeq Erlirshaq nae aer-euq dawq ngeur law hawr-eu nga laer, teumirnae Miqyaer prophet laer aerlof-aer Miqyaer aqyawf nae jawrlaw hawr-eu nga laer aqyawf siqnya ler nae, lawqlawq prophet Erlirshaq-anr guiqlanq khof ler-euq garkawv aqdui-aq yagaq le. Khoer durni-eu, Yeqsur Kariqsuq naeq-aer tanqpuq-eu nyawq nar-eu 10 ghaq jir ni, aqyawfmaf ghawqshaq gaqnaeq laf laer tanqshar nae jawr tiqjawr, Yeqsur Kariqsuq aqyawfmaf ghawqshaq gaq-euq mirnae, nawmaf ir nae, nawmaf-euq zanrdawq khofdawq paw-euq pirma jawrgar ir nae nawmaf mawrdo-anr bi haw-ir, bi haw-ir nae, lawqlawq nawmaf-euq pirma deuq nae taqler nga laer nar, taqler nae nawmaf irkanr of-ir laer-euq Yeqsur Kariqsuq haeq teulof aernaeq nga. Aernaeq nae jawr tiqjawr-aq, aqyawfmaf maqtaqler-aq siq. Aerkhawf ni garpaer irluf nae aqyawfmaf nargawr khoer taqler-euq le. Aqyawfmaf nargawr khoer taqler-euq le. Nar tov taqler-euq gar khoer-aq, tiqdeuq-aq nar, aqjeq laer noeq nga, haer yawqha taqler nga laer noeq deuq noeq paq lawr maqsiq. Aerkhawf ni heugar nae 10 ghaq lafkhoer nae tiq ghaq Yeqsur Kariqsuq jawrgar uqdmr dzaelar-awr nae-euq aqjeq dzanrlar nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq aqyawf myawq nar-eu teu lavtaq naeq mirnae guiqlanq huiqle laer Yeqsur Kariqsuq-anr aerlar-euq garkawv le. Aerlar-euq garkawv le. Heugar jir ni, aqserba Sirya tsawrjeuq Naqmaq jir ni Irsaqleqlav tsawrjeuq maqngeur le. Nymq-mr Yeqsur Kariqsuq jawrgar aqyawf nyawq nar-eu teu lavtaq naeqlaf-euq mirnae, lawrlaq guiqlanq khoflar-euq teu jir ni Irsaqleqlav tsawrjeuq maqngeur le. Aqsurghaq nga laer ngeur nar, Saqmaqliya tsawrjeuq le. Dzer-euq khoeq ghaq nga taq laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq heu Yeqsur jawrgar ghoflar nae guiqlanq khoflar-euq teu-aq nga taq laer ngeur nar, Saqmaqliya tsawrjeuq pyeuf le. Teumirnae, aqmyan ni Miqyaer maqsiq nya laer aer-eu deuq-aq, ngaeq-aer ma-aer guiqlanq khof-eu siqnya-ar nae, Miqyaer siqnya laer aer-eu deuq-aq, guiqlanq khof-eu maqsiq nya-eu garkawv aqdui-anr byacaev lawqka ni-euq bimawr lar-eu jeq pyeuf le. Lawrlaq, aernar teugar teu, teulof Miqyaer siqnya laer nae guiqlanq khof-eu maqsiq nya teugar teu-aq, Miqyaer siqnya maqnga. Lawrlaq, Miqyaer maqsiq nya laer nga le-aq, guiqlanq khof-eu siqnya teu-aq, Miqyaer siqnya le. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, Yeqsur Kariqsuq aqyawf daefzif daefkawv lafkhoer aqyawf-aq Miqyaer-euq zaqmar Miqyaer pyeuf nga laer-aq, tiqjawr-ir Aqda Aqpoeq Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqtsaevler ni khof-euq le. Tiqjawr-ir guiqlanq maqkhof ni maqbyaer-euq nmr Yeqsur Kariqsuq-aq. Teumirnae Miqyaer siqnya tsawrhaq guiqlanq khof nya tsawrhaq laer, Miqyaer siqnya laer nae guiqlanq maqsiq nya-eu tsawrhaq teugar teu-aq, aqdui-aq tiqjeq keudanr maqcoeq tsawrhaq, Miqyaer siqnya aer-aq, haqmae dawq nae aqdui-aq cawq bi narhaq muiq-eu laer aer-eu tsawrhaq pyeuf-eu taef laer, aqdui-aq binoeq bisiq lar-eu jeq pyeuf le, maeq-eu sawr-eu jeq pyeuf le. Teumirnae aqjeq janr mirnae guiqlanq khof garkawv aerlar ngaq laer ngeur nar, haeq aqdui-aq khof oer jirler shaw-iq le. Aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaq-euq khof oer teu-aq jirler shaw-iq mirnae, aqdui-aq guiqlanq ya khof-eu jeq pyeuf-eu le. Arlawq teumirnae pyeufnya lawnmr aqdui-aq 11 siq byanlar caeqlar-euq taf nar, aqdui saflar pawdzer nae, nuijan pawdzer nae aqdui-aq za-euq guiqlanq yawdzanr gharduq aqyawf nan yawf aqdui-aq guiqlanq khof khof-eu jawr paq ghae-a. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aqdui-aq 12 siq caeqlar shaw nar, aqdui aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaq-euq duqdanq guiqlanq shar-eu arkhof khof shuif bae danq bae shaw-euq mirnae, khof shuif bae shaw-euq mirnae, arlawq teumirnae 11 siq-aq khof oer le. Teumirnae aqdui-aq aqyawf nan yawf guiqlanq khof-anr tsanr-eu jeq, guiqlanq khof paq-aer tsaq-eu jeq pyeuf le. Aernar, guiqlanq khof-eu deuq gar teu-aq, haqmae dawq nae jir ni aqdui-aq aernya le. Aernae-euq Sirya tsawrjeuq Naqmaq-anr ghaq nga taq laer ngeur nar, aqjeq janr laf, yurlaf-euq pyurshuir prophet Erlirshaq-anr bifnaeq ler nga. Prophet Erlirshaq aer nga, ngar pyurshuir maqyur laer, lawr pyurshuir taqbif lar laer ngar maqyur laer-euq aernaeq le. Aernar, maqyur laer-euq taqbif lar laer aer-euq mirnae, aqmyanluf tov nar maqpar ghae nya nga laer nae aqjeq ghae nga. Irsaqleqlav mirkhanq-anr-euq mirtsaq tawv-awr nae mirtsaq yur nae aqyawf mirkhanq-anr of-ir le. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav mirkhanq-aq yawshawr nga laer mawf mirnae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr-euq mirtsaq tawv-awr nae aqyawf mirkhanq-anr tawv-awr of-ir-euq le. Teugar teu aqdui-aq guiqlanq huiqle laer haqmae dawq nae taef-aer aer-euq maqngeur ni, arnavni-euq nuijan javler-euq nga laer bisiq bimawr-eu jeq pyeuf le. Arlawq bisiq bimawr-eu jeq pyeuf le. Teumirnae aqda guqdawq ha lawrlaf bawq Yeqsur daefle-euq Irsaqleqlav mirkhanq-anr, heujeq Miqyaer heujeq guiqlanq shar-ir-eu uqduq tanq-ir-eu ir nae jawr tiqjawr aqcawq tiqpov taef-aer laer laf, heujeq pawqtoeq toeq yaq-anr nae dawq ur daq-anr nae heugawr aqjeq janr naq nga, Jawqdaq-anr ircuf aernae-euq khaqlo lawrlaf, aernae-euq aqdui ha lawr cir, aernae-euq mirtsaq laer laer arciv civ laer oeq jeq dawq ur daq-anr nae heulof anq law ya, arlawq heulof anq law ya lawrlaf, aqter ter bae-aq heugawr khoer kawr jeq laer pawqtoeq toeq yaq tiqtoeq gawr khoer 10 dawq laf laer shar, 10 dawq laf laer shar nar yawkhav gha laer maqyeur nar, 5 dawq laf laer gha ka-ir. Aernar maqyur laer-euq ghae nar, aqnan nan saq jeq nga, 1 dawq laf-anr nae jir ni-euq anq naeq-a. Aqyawfmaf jawrgar 1 dawq laf-anr nae anq-awq ni arjeuq-awq jirjeuq-awq myavni jav nga aermawf-a lawrlaf. Aermawf-aq jeq nga laer ngeur nar, aqmyan khawf ni heugawr khoer mirtsaq heugawr khoer yurlaf le. Aernar tiqdaq nar, khoer-aer laf mirnae dawqdaq daq-eu laer-euq tiqjeq maqzmq ni laer taef-euq yurtaq bijav nga. Aqdir dirma lawnmr ya zmq nga heugar khoer, aqdui ha-euq daema dovlor-eu gar, aqdui ha yarkmr dov-eu gar, aqdui ha lawrlaf heugar Irsaqleqlav mirkhanq nae yurlaf-euq mirtsaq heugar khoer arcuiv dawqkeuq-ir nae, aqdui ha mirtsaq jir ni yawshawr shawr laer aernae aqdui ha mirtsaq jir ni-euq jeuqle ovle-eu lawrlaf mirtsaq bipyeuf nya paq-aer laer aqdui ha dawqkeuq-ir nae-euq zmq lawnmr arnavni guiqlanq ya guiqlanq baw maqsiq. Arni maqngar tiqdaq nav gawr yurtaq nae tov taef-euq dawqdaq daq-eu haeq-euq gar heu, oejeq Irsaqleqlav mirkhanq nae yurlaf-euq ma laer aer tov dawqdaq daq-eu yawmyaq aqdir dirma lawnmr bi zmq zmq-a guiqlanq baw dzaeq le. Arlawq zmq zmq-a guiqlanq baw dzaeq. Heugar heu-aq aqmyan khawf ni-euq guiqlanq khof ov jeq nga lawrlaf guiqlanq khof ov jeq. Aernae-euq nyiq pov nyiq pov yawqpov gui ghae-euq kuirlaf, Pawrluv nae aqyawf-euq kuirlaf Tivmaqtiv-anr bofnaeq garkawv-eu gar nga taq laer ngeur nar jir ni, lawrlaf kuirlaf Pawrluv aqyawf-aq, lawr aqyawf sanqbof teu taf bofnaeq jawr tiqjawr aqcawq nae, lawr smr tsav nae bi paf taf-awr nae tawq-anr binyaef ur taq le. Aernar tawq-anr binyaef ur taq deuq gar teu, tov lof binyaef ur taq ngaq ler-aq, aqyawf aqjeq ghae nga. Aqcawq haw nar nmr ghawrmawr pawjir nae tov lof yawshaq-eu zaqmir nae urshaq saef nga laer-euq, ghawqshar shar nga laer-euq noeqjav aerkhawf ni-eu kuirlaf Pawrluv aqyawf-aq ma, aqyawf nuima maqnyir-aq nuima maqcawv-aq ghawqshar shar maqghae-aq aqjeq jawr mirnae nga. Aqyawf tov lof yapyeuf-eu deuq gar teu-aq aqjeq nga dzeurlaf nae aqyawf nae aqdzawq dzawq yaf-euq garkawv-eu gawr-eu deuq-anr haeqnymr yamr shur-eu le laer-euq yamr coeq-eu le laer aqyawf tov noeq-ir nae aqyawf laqkhaq caer-euq Miqyaer khawf ni guiqlanq huiq ngaq siq. Ngaq-anr tov lof-euq jirjov bi coeq-eu iqbax gharduq lawrlaf jirjov coeq nya paq-aer laer-euq haeq tov lof bi taef mr bi mr shawr laf mirnae Miqyaer guiqlanq huiq le laer-euq aqyawf-aq paraer-euq garkawv aqdui-anr sawr naeq le. Teumirnae aerlef le laer ngeur nar guiqlanq khof-eu lawrlaf guiqlanq khof-eu jeq lawr guiqlanq khof-eu smr jeq yamawr le. Aqter yawbae Sirlia tsawrjeuq navmaqanr nga taq laer ngeur nar dawq nae jir ni guiqlanq khof le. Myawqganq nae jir ni bif nae guiqlanq khof laer laejae le. Aerkhawf ni-eu myawqganq khoer-aq prophet Elisha laf maqdaq mirnae maqbif naeq nya. Maqbif naeq nya ngaq ler-aq aqjeq dzerpar janr ngaq nyaetaf tiq hmq Irsaqleqlav mirkhanq-anr-euq mirtsaq tawv-awr nae of-ir le. Heugar khoer aqyawf arnavni guiqlanq huiq-eu nga laer lawrlaf. Aernae-euq kuirlaf Pawrluv aqyawf ha lawr Miqyaer aqyawf-anr kuirlaf bigeuf gharduq laer lawrlaf ghaqkhaer bigeuf gharduq laer kur-euq gar khoer gharduq taef-aer aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq khof maqngeur ni haeq iqnan lawr yawtsaq yawdawr-euq gharduq aqyawf tawq-anr mirnyaef ur taq-euq smr cav nae bi paf tawv taq-anr nae yashaq-eu deuq gar teu aqyawf gharduq aqjeq nga. Miqyaer-anr aqyawf guiqlanq maqsiq nyani Miqyaer-anr mrcoeq sharcoeq-eu gar khoer jirjov bi coeq khof nya paq-aer aqyawf-anr lawrlaf guiqlanq bi mr khof nya paq-aer lawr guiqlanq bi khof nya paq-aer aqyawf aryamq tov biflaf nga laer aqyawf laqkhaq caer-eu le. Lawr laqkhaq caer-eu le. Nar, aer-eu-aq Pawrluv aqyawf ha aqyawf daefjeq daefkawv nae aqyawf shaq-eu zanq lafkhoer nae Miqyaer guiqlanq khof le le. Aqdui ha shaq-eu zanq puq le le laer ngeur nar Miqyaer guiqlanq khof taqpar ja. Miqyaer tiqjeq maqcaw jawr laf nya laer aqdui ha daef-a maqngeur nmr yawbanq nmr yawlaeq nmr teu laf laf. Aernae-euq heugar Lurkaf pardmq lafkhoer nga taq laer ngeur nar aqmyan khawf ni-euq heugar Yeqsur Kariqsuq jawrgar ghofdmr jawrlar ghofdmr dzaelar nae guiqlanq khof lar-euq deuq gar teu-aq tiqjeq nmr maqyur laf nga. Yeqsur Kariqsuq-anr guiqlanq le laer aerlar paq-aer aerkhawf ni aqyawf of lar-euq teu-aq aqyawf nuima arnavni shawr-eu nga, arnavni muiq nga, arnavni dawr-eu nga laer-euq lawrlaf. Aqdui-aq nuima yawtsaq yawdawr dawr laer daef-eu deuq gar deuq jir ni Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu jeq le haeq laer aqdui-aq pyur bifnaeq-aer nae maqjanr-euq khawf ni lawrlaf. Nar tiqpawf nav aqdui-aq pyur-aq maqtsaq maqdawr ler ni aqda pov nga aernae haeq Miqyaer haeq laer-euq aqda bif ler-a heu-aq maqngeur le. Iqnan Saqmaqliya tsawrhaq deuq gar teu-aq Yeqsur Kariqsuq tiqjeq maqbif ler-a. Aerkhawf ni aqyawf-aq guiqlanq siqnya-euq guiqlanq siqnya mirnae, or nyataf Yeqsur-aq mawr-eu garkawv maqpar jav jeq uqdmr maqpar dzae-ir ma laer lar-euq larkaq shaw mya laer nae aqyawf maqof-ir ni-awq ni-euq Yeqsur jawrgar maqle ni-awq ni aqyawf irkanr-awq tawv laer of-ir nya nga. Aerkhawf ni tov lof maqjanr nmr lar nae Yeqsur Kariqsuq-anr guiqlanq huiq le laer aerlar-euq deuq gar teu-aq aqyawf nuima arnavni shawr nga, aqyawf nuima ni arnav dawr nga, aqyawf nuima arnavni muiq nga laer heulof nuima dawr nuima shawr nuima muiq-eu teu jir ni aqdui-aq Miqyaer guiqlanq khof-eu jeq pyeuflar laer teumirnae guiqlanq khof-eu jeq smr jeq aqda yamawr le. Heu smr jeq lafkhoer nae aqdui-aq jir ni laejae nae mrcaw sharcaw lafkhoer 2025-eu tiqkhof khof lan lafkhoer aqda nae za-euq guiqlanq yawdzanr-anr Miqyaer guiqlanq huiq le laer-euq aqdui-aq poeqni lawqni aernya paq-aer laejae kar-eu. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeqle ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guvgav-eu jeq, lawqhaw shuir haw-eu jeq, myawf dzaq shuir dzaq-eu jeq, joer dzaq khoeq dzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer guir shaqzanq yawqjeq yawqnavluf-anr nae bidzae naeq-awr. Aqmeq.